Halo teman-teman, kembali lagi di channel JB Kids. Lihat, di sini banyak sekali mainan. Jangan lupa untuk di-subscribe dulu ya. Kita akan angkut semua mainan ini ke dalam truk tronton. Kita ambil mainan yang pertama. Wow, lihat teman-teman. Di sini kita mendapatkan ada ekskavator beko keren. Kita ambil lagi. Widih, teman-teman. Yang ini adalah mainan yang sangat mantul. Ini adalah pesawat capung. Wow, ada mobil konstruksi, mobil truk molen. Wadidaw, mobil tangki sel warna hijau. Oke teman-teman, yang ini adalah mainan kereta uap. Wow teman-teman, dan yang ini adalah mainan mobil pembersih sampah. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan wadidaw, ada tank baja biru. Wow, robot warna merah teman-teman. Wadidaw, beko ekskavator. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan mobil tangki oli. Wow, ada motor polisi. Salender builder super power. Wadidaw, yang ini adalah mainan mobil Kapten Amerika. Wow, ada mobil balap. Ini adalah mobil balap warna merah. Oke teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan robot kuning Bumblebee. Oke teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan mobil monster. Keren. Oke teman-teman, ada mobil beko juga nih, sangat mantul. Wow, dan lihat yang ini adalah mainan mobil gandeng box hijau. Widih, ada hammer pengebor. Widih, ada kendaraan konstruksi, mobil truk mixer. Wadidaw, ada hammer pencapit kayu. Lanjut lagi. Wow, mobil konstruksi, mobil beko keren. Wadidaw, ada mobil truk pasir. Widih, ada merah. Ini adalah pemadam merah. Wow teman-teman, kakak dapat lagi mainan mobil balap kuning. Bukan kuning tapi putih. Wow, ada mobil balap biru. Widih, yang ini adalah mainan tank baja militer. Wow, ada bulldozer pembersih salju. Widih, ada motor ATP juga teman-teman. Wadidaw, ada mainan mantul. Ini adalah mainan mobil balap. Kita lanjut lagi. Wow teman-teman, ini adalah mainan mainan keren, yaitu helikopter militer. Wow, ada damkar biru. Widih, mobil truk pasir. Wow, pesawat warna biru. Widih, helikopter. Wah, mobil gandeng box. Ada helikopter polisi angkatan udara. Mobil tangki BBM. Wow, ada beko teman-teman. Widih, mobil beko.
mobil box kargo. Dan ini yang terakhir, si mobil tangki BBM Pertamina. Semua mainannya udah kita kumpulkan. Jangan lupa di subscribe channelnya kakak. Dadah!